Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peuhormatan lôn tuan keu mandum ulama Aceh dan peuhormatan lôn tuan keu mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada. Baik nyang na di dalam nanggroe atau nyang na di luwa nanggroe. Dalam video nyoe bacut lôn neuk peusampoe syedara meutuwah. Le that tadeungoe rakan-rakan nyang panik, nyang dege deungon hana jadeh pemilu bak 2022. Na cit LSM-LSM lagée LSM Jasa Jaringan Aneuk Syuhada Aceh jak lakée referendum. Jak peugét bak media jak lakée referendum. Beuneuteupeu lé droeneuh syedara meutuwah. Mandum nyan hana mudah untuk tajalankan, kon han jijalankan mungkin. Tapi hana mudah. Tapi bacut lôn neuk bri saran keu droe-droeneuh mandum, khusus jih bansa Aceh, rakan-rakan meutuwah nyang ka neunonton video nyoe. Lôn neuk bri saran. Seumoga naseuhat nyoe, naseuhat nyang lôn neuk peugah nyoe beumanfaat keu lôn seundiri cit dan keu rakan-rakan nyang tem deungoe video lôn nyoe. Nyang phon generasi Aceh, jak jok bak sikula. Dan hanjeuet tuwoe generasi Aceh untuk jak tuntut iéleumé agama. Nyan cukup brat peunteng syedara meutuwah, neumat kata-kata lôn nyoe. Jak jok iéleumé agama dan iéleumé umum nyan peunteng that syedara meutuwah generasi Aceh. Bék bangai. Nyang keulhée, generasi Aceh. Peurunoe ideologi Aceh syedara meutuwah. Peurunoe seujarah-seujarah Aceh nyang real, nyang beutôi syedara meutuwah. Yue tuléh lom keulayi bak ilmuwan-ilmuwan sinoe di Aceh masalah seujarah Aceh. Peusapat mandum naskah-naskah, tuléh keulayi masalah Aceh. Geutanyoe nyoe nanggroe istimewa, jeuet taculok keunan lam peulajaran keunan seujarah Aceh syedara meutuwah nyang beutôi. Bék tabaca seujarah meulalui lagée dari nanggroe seubrang, dari pulo seubrang, nyang jituléh sagai siblah mieng seujarah Aceh, sehingga aneuk Aceh ka ladôm ka malée jimeungaku droe Aceh. Nyan ban syedara meutuwah, peurunoe keulayi seujarah Aceh syedara meutuwah nyang cukup geumilang watée masa nyan syedara meutuwah. Keupeue geutanyoe tapeureulée tapeurunoe seujarah bak aneuk syedara meutuwah, nyak jiteupeue droe, nyak jithée droe ureuëng Aceh syedara meutuwah. Supaya jijeuet keu ureuëng Aceh nyang beuguna, bék jeuet keu ureuëng Aceh nyang jak peubloe bansa droe. Bék jeuet keu ureuëng Aceh nyang jak peungeuet bansa droe. Bék jeuet keu ureuëng Aceh nyang jak jajah bansa droe syedara meutuwah. Le that takalon jinoe syedara meutuwah. Peugah droe bansa Aceh tapi jak jajah ureuëng Aceh syedara meutuwah. Dan beujiteupeue lé generasi-generasi Aceh beusayang deungon jimeurunoe seujarah Aceh, sayang, leubeh sayang ilom keu daerah droe syedara meutuwah. Bék sampoe jinoe tadeungoe syedara meutuwah na situs seujarah Aceh ka jineuk boh ék keunan, ka jineuk peugét WC keunan syedara meutuwah. Nyan contoh-contoh ureuëng hana meuideologi deungon ideologi Aceh syedara meutuwah. Nyan ban. Keupeue man peue beusangkutan nyan deungon referendum syedara meutuwah? Referendum peunentuan peundapat, tapiléh beugabong keu Indonesia atau tapiléh meurdehka. Tapi han mudah untuk tajalankan meunyoe mantong biek-biek lamiet sinoe di bumoe Aceh syedara meutuwah. Mantong na biek-biek peunjajah sinoe di bumoe Aceh. Han mudah untuk tajalankan nyan syedara meutuwah. Teutapi beutapeusadar ilée mindset ureuëng Aceh, tapeusadar mindset ureuëng Aceh, beutapeuturi droe bansa Aceh, beutaturi droe keuturonan Aceh, supaya mandum buet nyan mudah untuk tajalankan syedara meutuwah. Jadi mandum-mandum ureuëng Aceh harus belajar seujarah Aceh, supaya timbul rasa cinta kepada Aceh syedara meutuwah. Nyan ban buet melalui SMP, SMA, meusambong lom bak universiti harus leungkap na seujarah Aceh, bék seujarah pura-pura syedara meutuwah. Sehingga geutanyoe ban tamat sikula geutanyoe hana tateupeue peubuet, hana tateupeue identiti droe, 'oh ujong buet jak meupeureuté, jak meupeureuté peungeuet bansa droe syedara meutuwah. Keujeuet kareuna geutanyoe kureueng cinta teuh keu Aceh syedara meutuwah. Sehingga geutanyoe cenderung jeuet keu peujilat, cenderung jeuet keu peunipu bansa droe teuh, syedara meutuwah. Kiban taneuk peugah merdeka? Kiban taneuk afa-afai merdeka? Nyang ka lheueh geupeujuang neukira ju 30 thon lé almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro han ék talanjutkan jinoe, syedara meutuwah. Bahkan mandum geutanyoe jeuet keu peungkhianat, syedara meutuwah. Jeuet keu peungkhianat nyang tipée bansa droe, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara. Tapi deungon na momen Otsus nyoe, padum thon teuk, syedara meutuwah, jeuet tapeukong posisi droe teuh sibagai sidroe saboh daerah nyang pernah merdeka, syedara meutuwah. Jeuet tapeukong deungon tapeurunoe generasi-generasi sejarah-sejarah Aceh keulayi, syedara meutuwah. Nyan ban. Jeuet tapeukong, syedara meutuwah. Jadi, dalam video lôn neuajak mandum rakan-rakan untuk neusimike keu Aceh nyoe. Bék neupeugah-peugah referendum sagai. Nyoe mantong le biek-biek lamiet, mantong le biek-biek peunipu di sinoe di bumoe Aceh hana sé mandum tajalankan. Tapi peurunoe lé generasi Aceh. Peurunoe generasi Aceh teuntang masalah Aceh. Teuntang kisah-kisah keujayaan Aceh harus jiteupeue lé generasi Aceh. Bék ban leupah óh Banda Aceh ka hanjeuet meututoe lé basa Aceh. Woe keudeh u gampông, ah cakap tapeugah peue gampông keudeh ka meuliek meulipiek, alah lôn hana nyoe ka jih. Meubasa Aceh hana jijeuet meututoe lé, barô trok óh Banda Aceh tajak. Kiban taneuk peugah keumeurdeka Aceh, syedara meutuwah? Nyan ban peurunoe lé ideologi keu Aceh keu generasi nyoe. Nyan ban. Karena keu jeuet dan peureulée tapeugah nyan. Deungon na ideologi Aceh lam até, peumeurdeka lé pikeran aneuëk-aneuëk Aceh, insya Allah nyan masalah merdeka nanggroe enteuk akan dijalani, akan mengikut sendiri, syedara meutuwah. Deungon cinta keu Aceh, maka ureuëng akan meulawan setiap pemberontakan nyang ingin neuk peuanco Aceh. Nyan ban. Tapi jinoe le generasi-generasi pungo keuchip dum, le generasi-generasi yak piem narkoba, le generasi-generasi yak piem bakong, sehingga nyang pat di Gampông Pande situs sejarah jinoe peuanco lé pemerintah. Dit that generasi-generasi nyang bantah, dit that generasi-generasi nyang teupeue, dit that generasi-generasi Aceh nyang tem pakoe, syedara meutuwah. Keu jeuet. Karena generasi hana jiteupeue droe jinoe lé. Generasi hana lé nasionaliti keuacehan. Generasi hana lé rasa cinta kepada Aceh, syedara meutuwah. Keu jeuet óh noe mantong video lôn, syedara meutuwah, supaya jeuet keu peulajaran bagi lôn sendiri dan jeuet keu peulajaran bagi droe-droe nyang ka nonton video nyoe, syedara meutuwah. Lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga puasa geutanyoe beugeupeuselamat lé Allah Subhanahu wa Taala nyang padum-padum uroe teuk, syedara meutuwah. Ka jeuet.